La alcaldesa de Maracaibo, Eveline de Rosales, supervisó los trabajos de recuperación de varios colectores de aguas negras, los cuales lleva a cabo el Servicio Autónomo de Gas e Infraestructura SAGAS. Estas labores se desarrollan en el sector 18 de octubre, al norte de Maracaibo, específicamente en las avenidas 2H y en las calles adyacentes. La alcaldesa Maravina mencionó que los referidos colectores han colapsado debido al nulo mantenimiento que reciben por parte de la hidrológica del lago Hidrolago. Reportó para ustedes Ernesto Fernández, Alcaldía de Maracaibo.